الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀараб ккола тариху ташригӀалъул дарсаздасан ункъабилеб давруги лъугӀун, щуабилеб давруялде нилъ лъугьун. Гьеб давру абулеб жо нилъеца цере арал дарсазда бицун ун букӀаралдасан ккола, гьеб ккола период абулеб жо, ай заман. Тариху ташригӀалъул стадияби чӀезарун гӀалимзабаз, ай аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул заман, гьев вукӀараб заман, гьев дуниялалдаса накълулъун хадуб асхӀабзабазул заман, хадубехун цинги гӀисинал асхӀабзабиги, гьединанго асхӀабзабазда нахъ рачӀарал табигӀуназулги заман, ункъабилеб ккола, цинги кӀиабилеб къарнуялъул авалалдаса ункъабилеб къарнуялъул бакьулъе щвезегӀан бугеб заман, цинги щуабилеб ккола, гьеб цинги ункъабилеб къарнуялъул бакьулъе щваралдаса сукъутӀу Багъдад, ай Багъдад монголаз биххараб, ай цинги куду бусараб къуялде щвезегӀан бугеб. Гьеб ккола 350-абилелдаса 656-абилеб суналда гьуркьу бугеб заман. Гьеб ккола щуабилеб, ай давру, период, заман. Хадубехун цинги ахиресеб, хадурехун цинги рачӀаразул заман. Щуабилеб нилъеца бицулеб гьаб цинги давруялда, заманалда, гьелъул бищунго кӀвар бугел жалаздасан ккола, ай мазгьабал лъечӀчӀе. Гьаб заманаялъулъ цинги 350-абилеб гьижриялдаса хадубехун, ай ижтигьадалъул имамзаби жал загьирлъичӀо. Щайин абунани, гӀалимзабазул жодорго рагӀи ккола гьеб лъабабилеб къарнуялдаса хадуб ижтигьадалъул баб къанин цуяз абула, шафигӀияз, хӀанафияз абула, ижтигьадалъул баб рагьун бугила, амма гьев мужтагьид гьечӀила, гьесулъ рукӀине кколел шурутӀалги ратулел гьечӀин абун. Амма ругунани вукӀине бегьунгутӀи гьечӀила, амма гьечӀин абун. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Гьеб заманаялдаса нахъе цониги тарихалъ рахъарал гӀалимзабаз дагӀба базе жал лъугьинчӀо жал ижтигьадалъул имамзаби ругин абун, ал-Имаму ШафигӀи гӀадинасел, ал-Имаму Малик гӀадинасел, ал-Имаму Абу ХӀанифа имам гӀадинасел, ал-Имаму АхӀмад гӀадинасел, щай гьеб дагӀба бачӀеб абунани, нилъеца нужее гьеб бицизе бугеб. Ва гьелъ гьаб заманаялда жаниб тӀибитӀана такълид, ай такълид, гьел имамзабазда нахърилълъи. ЧӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзаби руго, гьев ункъавго имамасул мазгьабалде жанире ун жал чӀарал жодоца ижтигьадалде дагӀба бачӀел ункъабго мазгьабалъул нилъеца цо часть, бутӀа рикӀкӀизе бу гьел гӀалимзабазул, гьел ккола гӀалимзаби жакъасеб къуялъ киналго гӀалимзаби данде къаниги, гьезул цуясул бакӀалде рахи щак гьабугеб. Цинги гьел гӀалимзаби мазгьабги ккун чӀараб заманаялъ, жакъа къуялъ рачӀарал щибго диналъул бичӀчӀи гьечӀел, исламияб образование колониялъ хвезабурал, цӀалулел тӀухьдул магӀна гьечӀел, хасго цӀалулел заведениябахъ авал-ахир лъаларел тӀухьдул цӀаларас ижтигьадалъе дагӀба кке ккула чи цо дагьав гурев гӀемерав унтарав вукӀи мозговой рахъалдасан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Нилъ балагьанани, ал-Имаму Абу ХӀанифа имамасул мазгьабалде, нилъеда ватула живго Абу ХӀанифа имамасул мутагӀилзаби чӀехӀе-чӀехӀиял Абу Юсуф гӀадинасел, МухӀаммад бин ХӀасан Шибани гӀадинасел, Зафар гӀадинасел, гьел нилъеда ратула жодоца ижтигьадалде дагӀба бачӀого Абу ХӀанифа имамасул мазгьабалъе жинца лъураб хъулухъ гьабулеллъун. Гьединанго ГӀабдуллагь бин ал-Мубарак, нилъеца бицана кинаб гӀишкъу рукьи букӀараб ал-Имаму АхӀмадил гьесдехун абун. Зафар, гьев ккула Абу ХӀанифа имамасул цересел мутагӀилзабасан мутагӀилум. Ва рехсулеб ккула, цо къуялъ гъов Зафар жив гӀодов вукӀун вугев заманалъ, гъосда аскӀусан анила ал-Имамул Бухариясул учитель, ал-Имамул Бухарияс хӀадисал жиндасан русарав Ал-Фадл бин Дукайн абун. Гъос гъосда абулеб бу Зафарица: «Ле, ахӀвалила, мун жиндихъе вачӀайила дурго гьел хӀадисал цӀалкӀизе, гурищха? ЦӀалкӀизе». Жинца гъосда гъол рихьизаридал гъос абунил: «Гьаб хӀадис гӀаммаб куцалъ бачӀараб бу, гьаб хӀадис гьадин бачӀараб бу, гьаб гьадин бачӀараб бу», гъос гъол сортировать гьарунила. Ай, ал-Имамул Бухариясул учитель вугила, жинца гъозул къандалъуги цӀун, фацинги Зафарица щиб абулеб бугеб, гъосул гъол сортировать гьаруйл руго, гьаб гьадинаб бу, гьаб гьадинаб бу, гьаб гьадинаб буго абун. Гьединанго ТӀахӀави, берарал гӀалимзабасан гӀалимчи тарихалъ вахъарав, ал-Имаму Сарахси, жинца чанго том хъварав ккула, усул гӀелмуялъул хӀакъалъулъ туснахъалъув гундинив жанив тӀамун вугема. Гундинив жанив гӀудукӀаравлъул гъос абу-абурабги хъван, гъуялде сверухъ ракӀарун рукӀарал мутагӀилзабаз хъвараб тӀехьула Усулу Сарахси чанго томалъул. Жакъа къуялъ гӀалимзабаз абулеб бу, гъос жиб-жиб тӀехьалъул накълу рехсулаго, щибго тӀехь хъатинив гьечӀев чияс гъуялъул жанив вугеб махалъ, дол тӀухьдузе балагьидал дос накълу бусулел ругел цониги хӀарп хисун гьечӀила. Жакъа планшетги лъун, яги телефоналъухъги балагьун, Мактабату Шамилаги бег-бегун, гьеб махалъ лъугьула щив гьавизав, ал-Имаму Сарахси гьавизе, яги цугидав гьавизе, гьеб жо гьечӀищ релъанхъизе ккараб жо. Гьединанго ан-Насафи, Насафиги ккула гӀакъидаялъул гӀалимчи, ТӀахӀавиги ккула гӀакъидаялъулги фикъиялъулги кинаниги гӀулумазул гӀалимчи, ал-Имаму Насафиясул кӀиго томалъул тӀехь бу гӀакъидаялъул Табсиратул Адилла, гьеце цугидаб гӀакъидаялъулха Табсиратул Адилла, гьединго Насафиясе табсиралъул тӀехьги буго. АхӀмад бни МухӀаммад ал-Бухари, аз-ЗайлагӀи, Ибнул Гьумам, Ибну Нужейм, Ибну ГӀабидин, ва гьединанго Журжани, Журжани вуго жинца гӀакъидаялъул тӀехь «Мавакъиф» шархӀ гьабурав микьго томалда. Жакъасеб къуялъ ругел гӀалимзаби хӀарччулъ къараб машина гӀадин хутӀулеб гъов цӀализе ккараб заманаялъ, Журжаниясул кинаниги гӀулумазул рахъалдасан красноречиялде гӀунтӀун камураб тӀехь гьечӀо. Мулла ГӀали Къари жинца 10 том СахӀихӀу Бухариялда тӀад шархӀ хъварав, Бадруддин ал-ГӀайни, гьевги жинца СахӀихӀу Бухариялъе шархӀ гьабурав, ХӀажи Халифа, гьединанго цинги МухӀаммад ГӀабид ал-Гьинди, Шигьабуддин ал-Элуси абун, «РухӀул МагӀани» абун 10 том тафсиралъул жинца хъварав, киналго гьел ккола жодоца хӀанафи мазгьаб ккураллъун, живго аз-Замахшариясул мазгьаб хӀанафияб букӀараб буго, «Кашшаф» абун тафсиралъул тӀехь жинца хъварав, гӀакъидаялъул мазгьаб жиндир игӀтизалияб бугониги. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, ТӀабакъату ШафигӀиялда жаниб Субкияс хъвадулеб бу 1419 имам вугила. Имам, чӀехӀе-чӀехӀиял имамзаби, хӀадис гӀулумазул, цоги-цоги гӀелмуялъе Аллагь жодее гьунар кьурал, гьев 1419-ясда гьуркьур нилъги бегьунгутӀи рукӀинаро гурищха, нилъги жавгьар-якъуталъул гурелъидал ругел хъирис барал нилъ гьунир гьез таниги гӀела нилъее, гурищха? Таниги гӀела. Гьелъ хъвадулеб буго Ибну ГӀабидиница хӀашияталъул авалалда «ТӀабакъатул фукъагьа», фукъагьазул стадиябиха, высший категория, первый категория, второй категория, третий категория, ахиралда гъос 10 том хъварав живгоцин фукъагьаздасан рикӀкӀулев гьечӀо, кӀиго лист хъвазе лъаларел нилъер иш щиб букӀинеб. Жакъа къуялъ бугеб унти бу, чиясда гӀелмуги лъангутӀи щиб жо абун, живгоги лъангутӀи, жиндир бетӀералда жаниб бугеб жоги лъангутӀи. Гьелъ гьаб заман буго гӀемерав гӀабдал вахъараб заман, хӀукумат биххудасан Аллагьас нилъ цӀунаги гьеб унти ккеялдасан. Маликиязул бусанани, ал-Имам Ибну ал-Къасим ва Ашгьаб ва СахӀнун, Асад бни ал-Фурат ва Асбагъ ва Ибни ГӀабдил-Барри, гьал чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабиха, чанго томал ругел хӀадисазул тӀухьдул хъварал, фикъиял тӀухьдул хъварал, ал-Къади ГӀияз ва Ибнул ГӀараби ал-Малики ва Абу Бакр ТӀуртӀуши ва Ибни ХӀажиб ва Ибнул Мунир ва Ибну Рушд ал-Бакъилани, берарав гӀакъидаялъул гӀалимчи, цоги-цоги гӀелмабазулги, ал-Бажи, ал-КъуртӀуби, тафсир жинца хъварав 10 томалъул, ал-Къарафи, берарав гӀалимчи, ва ШатӀиби гьединанго, ва Ибну Халдун, обществоведение, дуниялалъул рукъуб тӀуцебе лъурав чи, «Что? Где? Когда?» суал кьурав киниги, тӀуцебе обществоведение хъварав чи щивинан лъана эзебха. Гьев вугила Ибну Халдун, гьев ккула. Ва гьединанго АбулхӀасан ГӀали ал-Къайравани, имам Малики мазгьабалъул бергьарав гӀалимчи, ал-Имаму ал-Факигьани, ал-ГӀадави, ас-Сави, гьеце цугидалги. Гьанже ШафигӀи мазгьаб бусеха, ал-Имаму ШафигӀиясул мазгьабалда. Балай вугевщинав гӀалимчи, жодор гӀелмуялъе авалги ахирги лъаларел. Ал-Музани, ШафигӀиясул мутагӀалим, Ал-БувайтӀи гьединанго, ва Ибнил Мунзир, ва ТӀабари, жинца чанго томалъул тафсир хъварав, ва Ибну Сурайж, ва гьединанго Ибну Касир, гьединанго анцӀ-анцӀ томазул тафсир хъварав, ва Ибну Хузаймат, Къуфал, Ал-Байгьакъи, Ал-ХаттӀаби, Абу ИсхӀакъ ал-Исфирайини ва Ширази, ал-Маъварди, Абу ТӀайиб ас-СагӀлуки, Абу Бакр ал-ИсмагӀили, СагӀдуддин Тафтазани жиндир камураб тӀехьечӀеб букьараб предметалъул, усулалъул бусе, гӀакъидаялъул бусе, красноречиялъул бусе, сундулго рахъалдасан ва жинца хъвараб тӀехьула Макъасид абун шархӀги жинцаго гьабураб ккула чӀехӀиял томал гӀакъидаялъул гӀелмабаздасан, усулалъул гьединго чан гьечӀеб, Ширази, ал-Маъварди, Абу ТӀайиб, Абу Бакр ал-ИсмагӀили, ал-Жувайни, ал-Имамул Бухариясул вукӀарав учитель, Имамул ХӀарамайни жинда абулев вукӀарав, ал-Гъазали, вал-Багъави, ар-РафигӀи, Абу Шамат ва Ибну РуфгӀа ва Ибну СалахӀ, бераро хӀадис гӀелмуялъул гӀалимчи Мукъаддимату Ибну СалахӀ ва цецугидал тӀухьдул жинца хъварав Ан-Навави, ал-Имаму Навави, Ибну Дакъикъил ГӀид вал-Муззи, Тукъайюддини Субки, Аз-Загьаби, гьевги бергьарав гӀалимчи, жинца кинаниги цинги гӀелмабасан хъварав жиндие хӀадис гӀелмуялъул Ал-ХӀафиз абун цӀар щварав, Ал-ГӀиракъи, гьевги ШафигӀи мазгьаб ккурав мухӀаддис, Аз-Заркаши, Ибну ХӀажар Ал-ГӀаскъалани, Ал-ХӀафиз абун цӀар щварав хӀадис гӀелмуялъулъ, жинца 10 томалъул СахӀихӀул Бухариялъул шархӀ хъварав, ва СуютӀи, СуютӀиги, ва Закариял Ансари, аза-азар гьел гурел цугидалги. Гьеб нилъеда лъази кколеб, гьанже гьеб бакӀалда гьуркьуб, цинги ха цо-цо чи вуго жив рекъоларилан чӀарав. Гурищха, дов цо модный ясал рукӀулел киниги, дов цере рукӀарал нилъер къартӀ бугел улбузда аскӀор жие рекъоларилан чӀарай, ще кинхай рекъеле кӀутӀбиги релълъун йигунани, модаги гьабун бугони, пудраги бахун бугони, кӀудубилалда аскӀор рекъелищ рекъоларелъидал. Цинги гьазул модаха мекъиял идеологияби, фикраби, гьечӀеб воспитание, гьечӀеб гӀакълу, гьечӀеб лъай, диникълъи. ГӀемерисеб гьеб фикрабазде дагӀба балевщинав чи я насабалъул чуруклъи бугев ватула, яги гьудул цо ахӀмакъав ккарав ватула, яги хӀарамаб гӀарац цӀикӀкӀарав ватула, цо бакӀалдаса рехулеб кьаву батула гьеб хъирщараб махалъ. Яги хасавун тӀараб тӀамурав чи ватула гъоб фитнаялъе, бусурбабазда гьуркьуб рикьи гьабизе, Аллагьас нилъ цӀунаги гьеб кинабниги чури-чурпаялдасан. Къуйдаса къуйде жиб загьирлъулебги бугеб. Гьединанго нилъеда лъази ккола хӀанабилазул, имам АхӀмадил мазгьабалъул ГӀабдулкъадир ал-Жилани. Дуба цинги нилъеда бихьана хӀанафиязул кина-кина берарал гӀалимзаби ругел. Ал-Имаму Маликил мазгьабалда кинал бера-берарал гӀалимзаби ругел. ШафигӀиясул мазгьабалда кинал ругел. Гьаниб ШафигӀиясул мазгьабалда Ибну ГӀасакир кӀучун тана Ал-ХӀафиз абураб цӀар жиндие хӀадис гӀелмуялъул щварав, жинца 50 том Тариху Демешкъалъул хъварав, 50 том щиб Демешкъалдасан анщинав чиясул гӀумру хъванха, анщинав 50 том. ВачӀула цинги цо барашуркацин хъвачӀав чи дуба гьаниса магъакь лъугьараб цо кагъатги босун, цо щибилиго бакӀалъулилаги абун гурищха? Лъугьула цинги кӀудияв шайих гьавизе, кутакаб гӀелму бугев, ралъад гьавизе лъугьула, цинги досул мисал буго цо диналъул вац цуясда цеве чӀуну кинав дун вугев абунха, дос абун буго, дадни лъикӀаб буго анин багьараб гьечӀев анищин абунха. Гьаб заман буго дадал гӀемерав заман, амма рагь-рагьарал дадал ругев заманха. Гьал гӀалимзаби руго дадал рукӀарал гъол чӀехӀиял рагьичӀел, лъикӀал-лъикӀал гӀулумазул цӀурал, загьириял, батӀиниял фуюзатазул цӀурал, гьелъ гъозда Аллагьас баракатги лъуна жакъа ругезда, умумуз абула бихьин катидагӀан баракат лъечӀев заманалъ. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе ккол, гьанже хӀанабила русанани. ХӀанабилазул гӀалимзабазул цӀарал рехсезегӀан цере. Фил-Макъсадил Аршад абулеб тӀехьалда хӀанабилазул гӀалимчи Ибну МуфлихӀица рехсулеб буго, Ибну МуфлихӀица гьеб тӀехьалда Ал-Макъсадул Аршад абураб, 1315 имам вугила имам АхӀмадил мазгьаб ккурав. 1315, 1419 ал-Имаму ШафигӀиясул мазгьаб ккурав, гьединго Абу ХӀанифа имамасул мазгьаб ккуралги гӀемерал жиги цӀикӀкӀун, ал-Имаму Маликиясул мазгьаб ккурал жиги цӀикӀкӀун, щегъол гӀалимзабазда лъаларуго букӀуни, жакъа нилъер цуцуяз рачулел аяталги хӀадисалги нуж Къуръаналдеги хӀадисалдеги руссайин абун. Оздагъоб нилъедаса цӀикӀкӀун лъала, нилъедаса цӀикӀкӀун бичӀчӀарабги букӀана. Амма гъозгъол имамзабазул нух мазгьаб ккуна щегурелъидал, жал рукӀиналъ Къуръан-хӀадисалдеги балагьун жодоца усулалъул къавагӀидал формулаби лъураб, математикаялъе таблица умножения гӀадинан, цуяс математикаялъе таблица умножения лъун бугони, кӀицӀул кӀиго ункъуйилан хадув вачӀарас цуги лъазе жо хутӀулев гъуба? ХутӀуларелъидалха, гьелъ гъоз гьабуна, рачӀа ниж гьанжи гъол имамзабаз лъурал къавагӀидалги хӀалтӀизарун рукӀина, гъозул гъол мазгьаб жодоца цӀунулелъунги гӀатӀид гьабулелъунги, гьеб ккана гъозул цӀудурлъиги, гӀакълуги, ихлас букӀиги, гъозие жакъа нилъее, нилъер цуцуязе гӀадинан цӀарги реццги капги гъозие букьун букӀичӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Имам АхӀмадил мазгьабусе ГӀабдулкъадир аз-Жилани, имам АхӀмадил мазгьабалъул бергьарав гӀалимчи вуго, тасаввуфалъул кӀудияв имамги вуго. Гьанибехунги батӀалъи гьечӀо, жиб-жиб мазгьабалда жанир руго чӀехӀе-чӀехӀиял тӀарикъаталъул устарзаби, имамзаби, жодоца гъоб нух ккуралх. ШафигӀи мазгьаб бусанани, гьединанго Абу ХӀанифа имамасул мазгьаб бусанани, ал-Имаму Малики мазгьаб бусанани, ал-Имаму Малики мазгьаб бусе Мухтасару Халил абун тӀехь бу, цинги Малики мазгьабалъул гьитӀинаб тӀехь, гьеб тӀехьалда тӀад хъван ву кинаниги шурухӀал ал-Имаму Маликил мазгьабалъул. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб буго гъосул гъоб тӀехь гъодинан баракат бугеб гьабиялъе сабаб кканила, жив жиндир тарбиялъул устарасухъе индал досул хӀажатхана цӀун батула гъосда, дов устарги цо бакӀалде ун, дов вачӀизегӀан гъосила гьаб кинабго хӀажатхана къватӀиб бахъун бацӀцӀад гьабунила гъосул. Цинги вачӀидал досда дов вихьидал, жакъа гӀадинан цинги гъозул доб чӀехьезе пластмассав ведрабиги рукӀичӀел, цинги досул хӀал бихьидал, устарас гъосие дугӀа гьабунила, гьелъ гъосие гьагъаб бакӀалдасан щвараб баракат бугила гъобин абун. Гьединанго Абу ХӀанифа имамасул мазгьабалда гӀемерал гьедина гӀалимзаби, нилъеца бицила ахирасев Ибну ГӀабидин 10 том жинца хъварав ФатхӀалда ницӀалулев заманиялъ дура рукӀарал учительзабаз абулан Дамаскалда Ибну ГӀабидинил тӀехьалъул фагьрасаха, содержание абун хъвараб жо цӀаланиги гӀалимчи вахъулин абун. Ще вахъулев? Щегурелъидал гъов витӀарав вукӀун ГӀусманиюназул давла бугеб махалъ ГӀиракъалъул рахъалда Халидул Багъдади вахъун гъосул атбагӀал цӀикӀкӀидал ГӀусманиюнал хӀинкъула дос переворот гьабизе гурин хӀукуматалъейин абун, дов изучать гьавизе щив чи вугищеле? Ибну ГӀабидиница хъвалеб ккула жиндир, ай тӀехьалда жаниб, макъалатазда жаниб хъвалеб ккула гъос, жив дуве щведал, жиндихъ бугеб гӀелму жинда ралъдалъа бусараб тӀири гӀадинасеб жо батанила, жив гьесухъа накъшубандияб тӀарикъатги бусун нахъ вуссанин абун. Халидул Багъдадияс изну кьурав цуяв жиндир тарбиялдасаги вахъун данде гъосда лъугьиндал, гъосда данде рад гьабун хъварал стихабиги ру Ибну ГӀабидинил. Цо къуялъ ГӀусман асхӀаб макьилъги вихьун, гъосул жаназаялде тӀаде, жаназаялъул как балев вихьула Ибну ГӀабидинида живго. Жинца гъов Халиду Багъдадиясдехун бицидал гъос абула, жив хвезе вугил гьаб унтуца, гьеб букӀула чума Дамаскалда багъарараб заман, дуца жинда тӀаде цинги жаназаялъул какги базе бугила. Гъосда гъо макьилъ ГӀусман асхӀаб хун вихьун вукӀула жаназаялъул как гъосда тӀаде Ибну ГӀабидиница жинца балеб. Гъо бицидал Халиду Багъдадияс абула, жив гьаб унтуца хвезе вугила, жаназаялъул как дуцаги базе бугила жив ГӀусман асхӀабасул наслуялъул ккулин абун. Гьенисан бачӀараб буго гъозие гъоб баракат. Гьеб нилъеда лъазе кколеб, жал-жалал русаниги батӀалъи гьечӀо. Ал-Имаму АхӀмадил мазгьаб, ГӀабдулкъадири Жилани, Ибну Къудамат, ГӀабдурахӀман ал-Макъдиси, Ибну ГӀукъайл, Ибнул Жавзи, живго Ибну Таймият, Ибну Жавзиясги Ибну Таймиятицаги жодоцаго дагӀба бачӀо мужтагьидул мутӀлакъал жал ругин абун. Жал чӀана имам АхӀмадил мазгьабалда жанир, амма мазгьабалда жанир жодоца гьабураб, мазгьабалда жаниб гьабураб ижтигьадалъулъ жодор ахтӀаал лъугьана. Цинги цо-цоял лъугьана гъол ахтӀаалги русун жодоца мазгьаб гӀуцӀизе. Нилъеда лъазе ккола кӀиго чиясда тӀад мазгьаб гӀуцӀулареблъи, кӀиго чиясда тӀад. Исламалъул тарих кинабго гъуве кӀиго чиясде бугӀулареблъи, жодоцаго гъоз мазгьабалде дагӀбаги бачӀо, щиб бачӀеб? Ибнул Жавзил тӀехьула ИгӀламул МувакъигӀин абун. ИгӀламул МувакъигӀин ккула, гьел ккулила имамзаби, Аллагьасдасан бачӀулеб хӀукму жодоца гьаб гьалъи, гьаб гьалъе бихьизабулеб. Гьеб буго жодоцаго бицулеб жо. Абу Закария Сарсарию, ал-Имамул Мардави, Ибнул МуфлихӀ, Бугьути, Ибну Аби ЯгӀла, Ибну ГӀабдул-Бакъил ХӀамбали, ал-Имаму Сафарайини, ал-Ажурию, Абул ХатӀаб Калузани, Абу Гьубайра, цинги Ибну Ражаб ал-ХӀамбали, 10 том жинца, цинги СахӀихӀу Бухариялда тӀад шархӀ гьабурав, ва Ибну Сайрафи ва гъайругьум, гьел гурел цогидалги, гьел ккула хӀакъикъаталда жал мазгьабалда чӀарал гӀадамал мазгьабал ккун. Гьелъ ал-Имаму Кавсариясул рагӀи, алла-мазгьабият, мазгьаб ккунгутӀи къантӀаратун нух буго кьу ила алла-диния, дин гьечӀолъиялде рачулеб, жакъасеб къуялъ къварагӀуму цо-цоязе мазгьабал риххизаризе, ще, минаялъул ункъабго цили биххизабунани, доб мина жибго биххулеб гӀадат букӀул. Гьеб ккула хӀакъикъаталда политический жо диналда данде хӀалтӀизабулеб, идеологическая война, рагъул батӀа-батӀиял тактикаби рукӀула, экономическая война, политическая война, моральный, цинги сундуго рахъалдасан рагъул къагӀида, тактика букӀулеб киниги, Аллагьас, иншааллагьу тагӀала, жиндир дин цӀунила, цӀунилин Аллагьас гьелъие къутӀиги кьун буго. Амма Аллагьас нилъ гьареги гьеб цӀунулездасан, нилъ гьаругеги гьеб биххулездасан, хадур рачӀарал нилъер наслаби рахчичӀого рукӀине умумуз гьабураб тухлъиялдалъун. Чан жакъа лъимал рахчизе кколареб домахалъ умумузухъа ккараб хатӀаялдасан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Ва гьелъие хӀадис щибин абунан. ХӀадис буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьабураб хутӀба, къурбан хъулеб къуялъ, жинцаги абулеб буго: «Атадруна айю явмин гьаза?» Нужеда лъалищила щиб къо гьабин абун? АсхӀабзабаз абулеб буго: «Аллагьу ва расулугьу агӀламу». Аллагьги Аллагьасул Расуласдаги лъалила гьеб. АсхӀабзабаз абуларун, гьаб пуланаб къо буго, пуланаб муцӀ буго, пуланаб жо буго, жал руцӀцӀун чӀулан, аварагасда лъалин амуще, аварагас бицун, жодода лъалелда тӀадеги цоги жо лъалареб бициялде къасдккун. БичӀчӀулев гури, бициялде къасгун. قلنا, нижеца абунила: الله ورسوله أعلم. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. Жодода кканила, гъоб жодода лъалеб цӀар гуреб, къурбан хъулеб къу гуреб цоги цӀар рехсезе батилин абун. Аварагас абулеб буго: أليس يوم النحر؟ Къурбан хъулеб къу гурищила? قلنا: بلى. Хадуб абулеб: гьаб щиб муцӀин абун, гъодинанго руцӀцӀун чӀула асхӀабзаби: الله ورسوله أعلم. Жодода кканила гъов цоги цӀар абилин абун, абунила ЗулхӀиджа гурищин гьабин абун. Хадубги абунила щиб шагьар гьаб абун, жал руцӀцӀун чӀанила, Аллагьасдаги Аллагьасул Расуласдаги лъалин абун. Цинги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, балдатул хӀарам гурищила гьеб хӀарамалъул ракь. Уйин абула жодоц. Цинги абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: فإن دماءكم وأموالكم عليكم حرام, нужее нужер буцӀцӀиги биялги хӀарамал ругила. كحرمة يومكم هذا, гьаб къуялъул хӀурматалда релълъун. Гьаб къуя жиб хӀарам гьабун бугеб киниги, في شهركم هذا, гьаб нужер муцӀалъулъги, في بلدكم هذا, гьаб нужер ругеб шагьаралъулъги хӀарам гьабун бугеб киниги, إلى يوم تلقون ربكم, нуж нужер БетӀергьангун дандчӀвазегӀан гьеб хӀарамаб жо бугил. Цинги гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ألا هل بلغت, цинги аварагас абулеб буго, жинца нужехъе щвезабичӀищила жиндихъе Аллагьасул рахъалдасан рещтӀараб рисалат. Жодоца абула: نعم, щвезабунила, Бичасул авараг. Цинги аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: اللهم اشهد, БетӀалла, дуца нугӀлъи гьабе, лъабго нух абула гъоб. Хадуб абула: فليبلغ الشاهد, цоги риваяталдаха: فليبلغ الشاهد الغائب, гьанив жиндихъ гӀенеккарас, гӀахьаллъарас щвезабейила гӀахьаллъичӀесухъе. فرب مبلغ, чанги гъов жиндихъе щулев вукӀине бегьулила жинца абураб жо, أوعى من سامع, рагӀарасдасаги цӀикӀкӀун бичӀчӀулевха. ЦӀикӀкӀун бичӀчӀулев. Гьелъ дол имамзаби цӀикӀкӀун бичӀчӀарал руго хӀадисги Къуръанги дозухъе доб бусун рачӀараздасаги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Мисалалъе бусани, цо къадахъан вугеб заманиялъ дов къадахъанасда хадув чи вукӀула, дос досухъе гамачӀ кьула, амма дов къадахъанасе хъулухъ гьабулев хадув чиясда гамачӀ кье гурунани, доб кин гамачӀ лъелеб, кинаб куц цебе гьабилеб, кин долъул щулалъи гьабилеб, кин доб цӀунилеб абун лъали досда? Лъаларух. Гьелъ дов мухӀаддисасдасаги цӀикӀкӀарав вукӀула доб хӀадисги жиндихъе щун, доб хӀадисалдасан жинца истинбатӀал рахъизе Аллагьас гьунар кьурал имамзаби. Гьелъ абуна ал-Имамул Бухариясул учителясда ал-Фадл ибн Дукайнида Зафарица: «Я АхӀвал, гьанив вачӀайила дургоял хӀадисазда гьоркьоб щиб гьабизе?» Цинги сортировка гьабизе. Гьелъ абураб бу. Хадуб хӀадисалда бу, гьаб нилъеца бицулеб хӀадис ккола ал-Имамул Бухарияс СахӀихӀул Бухариялда бицулеб бугеб: «فلا ترجعوا بعدي كفارا», нуж жиндаса хадур кафурзабилъун руссугейила, «يضرب بعضكم رقاب بعض», нужеца цуя-цуязул гарбазда кьабуле, а нуж рукӀугейила цоцаца чӀвалелъ. Жакъа къуялъ умматалде ккараб унти гьеб буго. Гьанибги Аллагьу акбар дубе балеб, дубаги Аллагьу акбар гьаниб балеб. Кинав бусурбанав, кинав бусурбанав гурев, кинасго битӀулеб шагьадаги. Гьеб ккола фитна, умматалда гьоркьобе ккараб, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас цӀуниги гьабулеб букӀараб. Гьелъ хола гӀалимзабаз, жиб-жиб къарнуялъ рахъарал тӀухьдул ще хъварал, ще хӀалтӀи гьабураб гӀулеб букӀичӀищ, цебе цо азарго суналъ цере хъварал хӀадис гӀелмуялъул тӀахьазе гьабураб шархӀ СахӀихӀул Бухариялъе, хадув 200-300 суналъ рачӀун цогидаз хъвачӀониги, ще хъвараб чангуя цого тӀухьуда тӀад шархӀ, Суал кьезе бегьиларищха? Нижедаго цебе цуяс абуна, нилъеила цо пуланав вали-шайихасул тӀохьдул гӀеларищила абун. Дица абула, гӀоларин. Щай гӀоларел? Щайгурелъидал, тӀохьдузда жаниб долго вализабаз, шайихзабаз хъвадулеб буго щибилан абун, жиб-жиб къарнуялъул гӀадамазул мацӀ букӀуйла, дозул мацӀ бичӀчӀуледухъан кӀалъазе ккуйла. Гурищха? Тасаввуфалъул рахъ бусаниги, фикъияб рахъ бусаниги, гӀакъидаялъул рахъ бусаниги, щиб бусаниги, доб жиб-жиб халкъалда бичӀчӀуледухъан, нусго суналъ рукӀарал нилъер умумузе, гӀалимзабаз бицулеб букӀараб киниги жакъа ругезе бицизе лъугьанани, цинги бащда мацӀ цогидале буссараб нилъер халкъалда жо бичӀчӀизе рес бугеби? Рес гьечӀо нилъеца гъоб жиги гъозе чӀамичӀого. Гьеб хъвадулеб бу Багьжату Санияталда жаниб, цинги МухӀаммад ал-Ханияс, Халидул Багъдадиясул маъзунас, вагӀлам, дуда лъайила, айюгьа тӀалиб, ле тӀалиб, анна кутуба тӀарикъати, тӀарикъаталъул тӀухьдул касиратун гӀемерал руго, вадихӀатун баяналги ру, тӀарикъаталъул гуреб хӀадисалъул батӀалъи гьечӀо, фикъиялъул батӀалъи гьечӀо, мингьажалда чан шархӀ гьечӀеб, Мугънил МухӀтаж, ТухӀфатул МухӀтаж, Нигьаятул МухӀтаж, азарго батӀиял шурухӀал руго жиб-жиб къарнуялъ хъварал. Валакин киниги ла будда чара гьечӀо, кама къала багӀдугьум, гьезул цо багӀазалъ абухъе гӀалимзабазул, ликулли гӀасрин мин мутаржимин, жиб-жиб гӀасруялъе мутаржим вугила жинца перевод гьабулев, ютаржиму калама агьлал гӀасри ллази къаблагьу, жинда церехун рукӀаразул калам жив вугеб къарнуялъул гӀадамазе баян гьабулев, хӀатта яфгьамагьу, гъозда гъоб бичӀчӀизе, агьлул гӀасри ллази багӀдагьу, нахъ рачӀулезда. Валавла гьаза ллази закарнагьу, гьаб нилъеца рехсараб жо гуреб анани, ма касурати тасанифу, тӀухьдул гӀемерлъилароан. Ва балагъат гьазал хӀад, гьаб даражаялдеги щвелароан, лианнал китаба ва сунна, Къуръан, хӀадис мутакафилани, жиб кӀиябго гъуркье чӀараб бугила. Би баяни жамигӀил ахӀками, кинаниги хӀукмаби баян гьариялдалъун, амма дол асхӀабзабазул заманиялъ гӀадин доб бичӀчӀунгутӀиялъ тафсирал гьаризе ккана, хадур рачӀаразда гъо бичӀчӀунгутӀиялъ хӀавашаби шархӀал тӀадги шурухӀал гьаризе ккана, нилъер замания жиги-жуги гӀисин гьабизе ккана, цинги ха баян гьабизе ккана, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ рес гьечӀо цӀалулел тӀалибзабазе гӀакълуялдасан. Доб хӀифз жодоца зубрит гьабигун цадахъ бичӀчӀиялдасанги щайин абунани, аварагасул хӀадис букӀина, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, «Ман юридиллагьу бигьи хайран», щив чи вугониги Аллагьас гьев чиясе лъикӀлъи гьабизе бокьун, «юфаккъигьу фиддин», диналъулъ бичӀчӀи кьулила, Тирмизияс бицухъе гьединго ал-Имаму АхӀмадиц. Цо жо лъараб гӀоларо, доб бичӀчӀизе ккеларищ доб? БичӀчӀизе ккеларищ доб? Цинги жиб-жиб къарнуялъ доб бичӀчӀизе кколеб къагӀида букӀула, кӀиго зарал тӀаде бачӀулеб мах ахафабаб кин бусилеб, кин доб хӀалтӀизабилеб, цинги цугго куцалъ машина бачулев чи гӀалимчи кколаро, поворотасанги цугго скорость, асфальталдасанги цугго скорость, подъёмалдасанги цугго скорость, спускалдаги цугго скорость, шофер кколев чи кколаро. Цинги гьелъе къварагӀулеб жо бу цӀаларал чагӀазе бетӀерха, Аллагьас гӀелму кьугеги бетӀер гьечӀев чиясех, гьесдасан питна цӀикӀкӀун гурунани, цингиха пайда умматалъе бахуларо. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьанже щиб бугеб цинги? Нилъеда лъазе ккола, гӀакъидаялъул имамзабаз гӀакъидаги цӀунун букӀичӀани, фикъгьиял имамзабаз фикъгьиги цӀунун букӀичӀеванани, тасаввуфалъул имамзабаз тасаввуфги цӀунун букӀичӀани, жакъа нилъ лъил хурир рукӀизе рукӀарал? Гурищха? Нилъеца щиб гьабизе букӀараб? Суал. 1400 суналъ нахъги рачӀ. Бищунго квешав ккула жиндие лъикӀлъи гьабурав чиясе квешлъи гьабулев чи. Нилъее гъовщинаб лъикӀлъиги гьабурал, гъолщинал томалги хъварал имамзабазул тенкезе лъуялдаса кӀудияб зарал букӀизе рес бугищ? ГьечӀеблъидалха. Чиясда ккезе бегьуларо цӀинкир абун жо бижидал, кьар бижун бугебин жинда абун, цинги дол бугъбигун тенкезе бегьулар. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъ гӀадамазе шукру гьабуларес Аллагьасеги шукру гьабулар. Гьелъ нилъеда бихьула дол ижтигьадалъул имамзаби, мужтагьидул мутӀлакъ абун жодода абулев ункъавго имам гӀадинасел, доздаса хадур гӀалимзаби жал лъугьинчӀо жодоца мазгьабал лъез. Ще, уже доз лъулебщинаб жо лъун лъугӀун букӀан. Мисалалъе босани, 42 ункъоги лъун бугони, 33, ичӀгоги лъун бугонани, хадув вачӀун дица щиб лъелеб? Лъе жо хутӀулеби дие? Дие хутӀула, дос лъурадал 42 ункъоги, 33 ичӀгоги хӀалтӀизабун, долда тӀад щиб жо гьаби? Я, даран гьабиха, гьеб дие хутӀулеб жо. Гьебго жо гьанибги бу, дос лъураб маха къавагӀидал Къуръаналде балагьана кин, балагьана Къуръаналде кинабниги амруялъ тӀуритӀел гьабулеб бу тӀалъиялде. Балагьана Къуръаналде кинабниги захӀмалъиялъул бигьалъи гьабулеб гурищха? Лъуна гъолъие къагӀида гьеб куцалъ, хадуцинги вачӀун дица щиб лъелеб? Цо-цоял лъугьула гьел мазгьабал хадурехун загьирлъунгутӀийле политический жо бугила, исламалъул халифат бикьикьун гьадаб гьечӀо. Ще, щегурелъидал хадур рачӀаразе лъезе жо хутӀичӀо. Хадур рачӀаразе единственный жо букӀана гъос лъураб фундаменталда тӀад мина бай. Гурищха? Мина бай букӀана. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб. Гьебго жо абулев вукӀанеца 90-й годалъ Малыгина машгиталда жаниве дунгун дандчӀварав кӀигоясдаги, цуяв хварав, цуяв бегахъ вугев. Неца гъоздаги абулеб букӀа, нуж цӀияб цо жо гӀуцӀцӀулел абун рукӀичӀого, жеги гъо центральный машгит базегӀан завун буго. Нилъер Дагъистан аслуялдасанго нилъеда батани, иманги, исламги, ихсанги, гьелда тӀад жиб умумузго лъураблъун. Умумуз абиялъ нилъ лъугьине бегьуларо, вахӀ, дол къурайшазги абулан умумулин абун, гурищха, абаал абун. Дол къурайшаз абулел абаал рукӀана мушрикунал жагьилзаби, амма дица абулел умумул ккула МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиги, МухӀаммад ГӀали ЧӀухъиги, Абу Суфян Гъазанишиги, гьеце цугидал чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзаби. Гурищха? Гьел неца абулел умумул. Гьел умумул абидал кӀиго жолда гьоркьоб батӀалъи лъазе бетӀер букӀиз ккелари чиясда. Неца гьезда абулеб букӀа, нуца гьелда тӀад щаваца возрождение гьабулареб, батӀаяхъа кӀанцӀун дова гӀалахалда цо жо гьабизе лъугьинчӀо, гурищха? Ще, 14 суна дол имамзабаз хӀалтӀизаруращинал краналги, мисалха, кӀудияб здание балема, доз хӀалтӀизарунщинал гӀелмиял тракторалги, гӀелмиял булдузералги жакъа нилъехъ гьечӀеблъидал. ГьечӀеб-маха нилъеда кӀвезе бугищ, хӀукуматги биххун, 73 суналъ махӀ царабщинаб жоги малъун, цо кӀиго газа нилъехъе кьунин абун, доб мина биххун хадуб нилъеца 14 векалъ бараб мина биххун хадуб нилъеца кин мина базе бугеб? Гьеб жоялъе гӀелму къварагӀулеби чиясе? Гьелъие гӀакълу къварагӀул. ГӀакълуха. ГӀакълу ккола гӀелму цӀунулеб чехол. Хасго гьанже гӀемерав гӀабдаласухъе гӀелму щун буго, дубаги гьанибги бан бачун хадуб. Гьанже букӀине валъу чуриги чурпагих. Аллагь цӀунарав цӀунила, Аллагьас бихьи кьурасе бихьи кьела, бичӀчӀи кьурасе бичӀчӀи кьела, кьечӀев вукӀинаха цин аниве лъутун, цин дуве лъутун, гьагабщинаб жоги, махӀ царабщинаб жоги абухъ. Гьелъ диналде рачӀулеб къагӀида буго: «وأتوا البيوت من أبوابها». Ал-Имаму ШафигӀи вачӀана, Абу ХӀанифа имам, имамзаби рачӀана, гъозда хадур ругелги рачӀана, жододалъан жал мужтагьидал мутӀлакъал гьечӀелъи, гъолги рачӀана, жодор бакӀалда чӀана. Къимат хвани гъозул. СагӀдуддин Тафтазаниясул къимат хвани, Мулла ГӀали Къариясул къимат хвани, Ибну ХӀажар ГӀаскъаланиясул къимат хвани, гъозул тенкезе лъугьаразул щиб къиматха бугеб? Щиб къимат бугеб? Щиб цебе ккараб жуги бугеб? Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Мисалалъе бусаних, щегъол ижтигьадалъул имамзаби ун хадуб, хадур мазгьабал рахъичӀеб. Мисал бачулеб нужее. ГӀараб грамматикалда букӀула фагӀил, действующее лицо, гъов вукӀуйла жинда замма гьабуроха, мисалха. МарфугӀ, рафгӀу гьабурав вукӀуйла. Замма ккула рафгӀуялсангицин цо часть. МарфугӀ вукӀуйла рафгӀу гьабурав. Балагьана гъол Къуръаналда жанибе, гурищха, «Иза жаа насруллагьи» ва «насру», «ру». Гурищха, букӀала цогидалха. Ва хъвана гъоз действующее лицо марфугӀ. Гьа, балагьана Къуръаналда хӀадисалда жанибе жинда тӀаде ишкарав мансуб насб гьабурав, гурищха? Цинги-ха. Цинги, я ГӀабдаллагьин абура кинигиха, я ГӀабдаллагь ва мансуб буго. Щиб абураб? А, мафгӀул мансуб. Лъуна гъоз гъол къавагӀидал, нахӀвиялъул къагӀидаби лъуна гъоз. Гьанже хадув вачӀун дица лъей жо хутӀани гъуба? ХутӀичӀеблъидалха. А дие щибха хутӀар, дие хутӀан гьал лъурал дица баян гьабун, цинги гӀатӀид гьабун, бичӀчӀизабун, тӀад хӀалтӀи гьабих. Гьалда гурелъараб жо ккола усулу фикъи. Усулу фикъи щиб жо бугеб? Усулу фикъи буго балагьана Къуръаналда хӀадисалда жанибе, Къуръан хӀадисалъ бихьана захӀмалъи тӀасайин абули, «Ал-машакъату тажлибу тайсир». Балагьана Къуръан хӀадисалда жанибе зарал тӀасайин абули вуго, «Аз-зарару юзалу», лъуна формула, къагӀида лъуна, гурищха? Гьанже гъаб къагӀидаялда жанибе ана кинабго жоха. ЗахӀмалъи къварилъи бугема тӀасайин абуна, гьаб ин абуна, доб ин абуна, гъоб ин абуна, гьеце цугида ин абуна, гьагъал усулалъул къагӀидаби имамзабаз лъун хадуб, нахъ рачӀаразе жо хутӀичӀо гьагъал гъоз лъурал формулаби жодоца гӀатӀид гьарун баян гьари гуругох. ГӀатӀид гьабиха. Жодоца гъол гьаруна цинги самсамун, самун, баян гьарун, гӀатӀид гьарун, жиб-жиб изучать гьабун, гъолде жани рачӀулаха. Масалан, бакъ гӀадинасеб цо къагӀида, бакъалъул чӀурал 10 бакӀалде речӀчӀулев кини, гурищха? Гъоб жиб-жиба баян гьабизе лъугьана. Мисал, цо мисалха. Ал-Имаму ШафигӀиясда цӀехула Египеталда рукӀарал куразул мисал. Дол курал гьанже дол тендерищда, мендерищда цо чед абулебха. Гурищха, тандир абулеб, батила гъола. Гъоб гьабулеб. Доб букӀула Египеталда хӀарч раккун багъаризе, багъарун чӀвазе чӀван гьабураб. Гьанже щиб абураб? Цинги Ал-Имаму ШафигӀиясда цӀехедал гъос абула, гьеб цо курищиле, кӀиго курищиле, кинабго шагьарищиле цӀун бугеб. Гъос абула, кинабго шагьар цӀун бугин абун. Гъос абула цинги, «Иза дакъал амру иттасагӀа», цо жо къараб мах гӀатӀилъули. Гурищха? «Аз-зарару юзал» гӀадинаха, «Иза дакъал амру иттасагӀа». Гьанже гьеб жо киса-кибего батани щиб гьабилеб? Яги «Ал-машакъату тажлибу тайсир», захӀмалъиялъ бигьалъи тӀад гьабула. Гьанже гуро киналго курал хвезал бегьуларел амуна, кинабго жо, кинабго шагьаралго щина кур биххизе кколеван. Гури вугех. Гъодинан лъурал къавагӀидал руго имамзабаз, гъол къавагӀидал ккола формулаби, гьанже гъол формулабазда гъуркье рачӀула чанго къавагӀидал фикъгьиялха. Гъоб ккола общий къагӀида, гъола гъуркье рачӀула фикъгьиял къавагӀидал жузъиятал абула гъолде частичный, гъолъ жаниб бачулеха, доб бакъалъул чӀурал кирего щуле киниг. Кирего щулеб киниг. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, цинги нилъеда дин бичӀчӀизе. ГӀемераб бичӀчӀичӀеб диналдасаги гӀелмуялдасаги дагьаб бичӀчӀараблъи буго. Доб бичӀчӀизе кканани, вторая дыхание рагьизе ккола. Вторая дыхание рагьула чияс Аллагь гӀемер рехсараб махалъ, Аллагь рехсулел чагӀазехун бухьен гьабураб махалъ, радакье вахъун хӀелун гӀудараб махалъ, чӀехӀе-чӀехӀе вализабазул, шайихзабазул тӀухьдул цӀалараб махалъ, ТӀумал тӀамулаго букӀа, букӀара цогидаб букӀа, досда тӀаде гӀур гӀадин чвахун бачӀулеб жо букӀула, дубе нух бахъизе ккола дос, гьанив цо мухъалда тӀад вукӀичӀого лъимал гӀадинан баби-бу, баби-бу, баби-буилан. Гурищха? Гьеб буго гъосие къварагӀараб жо, кӀудияб жо гъос гьабулев гӀадинан. Гьедин вукӀула цо-цоял, расгицин жодода гъула-нахъа бугеб жоги бичӀчӀичӀого. Гьединан бичӀчӀун букӀарани цӀаларал чагӀазда гӀемераб питнаялъулъ гьаб уммат гъоз гъулароан, 17-аб суналъ гъуна гӀачи гӀадинан, гьанжи гъуна гӀачи гӀадинан, Дагъистанги гъулеб букӀана 90 годалъ гӀачи гӀадинан, цӀудурал бичӀчӀиги лъайги бугел гӀадамал цере чӀун рукӀичӀеб анани. БичӀчӀулеб гури? Цинги нижеда нижер тӀарикъаталъул устарас абуна, жинда тӀаде букӀараб цой ганчӀида тӀаде биччан букӀаран гьеб гамачӀ кьвагьделанил, кьвагьиланила ва бихъ-бихъиланила. Мун вагъизе вахъа, мун вахъани халкъ бахъул. Жинца мун нуж рахъайин рагъизе жо балагьи нужер щиб кколищил. Рагъизе рахъизе кканани ярагъищ бугеб азул? Рагъизе рахъизе ккани цулъийищ бугеб азул? Рагъизе рахъизе кканани азул бичӀчӀийищ бугеб азул? Цинги ха, берцинго диналда абун ругониги, къулгьу алхӀам берцинго лъалареб атараги бахъархъун рагъул майданалде вахъулев чиясас ахӀмакъав чи вукӀизе рес бугеби? Рагъизе рахъизейищ кколеб жакъа къуялъ дин халкъалъухъе щвезабизе? Америкалда вуго 7-8 миллион чи. Цинги Франциялда вуго чанго миллион чи Северный Кавказаласаги цӀурав. Цогидаб бакӀала букьабун цӀун. Рагъизе кколаро вас, дура ругел бусурбабаз берцинаб исламалъул сурат бихьизабе, дол базаралда ругел чагӀаз пихъ бацӀцӀула, берцинаб цебе гьабун лъула клиентал рукӀиз. Берцинго исламияб дин бихьизабе гӀадамазул кӀалиб къазабизе кколеб жо дин бугеби? Кида уцин гьечӀо? Дин буго берцинаб жо. Диналъе реклама къварагӀуларо, цохӀо диналда цере чӀезе бегьуларо накӀкӀ-бакъалда цебе гӀадинан. Нахъе рилълъине ккун бихьизе тезе ккола гӀадамазда дин берцинаб куцалъ. Дин гьабулев вингам гьагагал жал гурунха динал цевеги чӀун. Гьемаха гӀадамал жал гурачӀула афважан, афважан, афважан. Макка буси нилъеда бихьана кӀиго суналъ асхӀабзабазе щвараб ресалъ къурайшазулгун жура-хъурай гьабиз. КӀиго суналъ щварабха тӀаде гъоркье хьвадизе, доза динги бичӀчӀун, доза динги бичӀчӀун, гулацин кьвайчӀого бусана Макках. Жакъа чанго миллионал руго Америкалда, чанго миллионал руго Франциялда. Рагъ гьабизе ккараб хӀал гьечӀо. Нилъеца дин бихьизабеха, тӀукӀа жо къваран бугеби? ГьечӀо. Вари гуро дун вагъизе вичча. Мунго вац вагъиз. Гурищха? Мунго вагъизе. Цо чияс тукадаса жо дуе кьулеб бугун вагъичӀого гъосда, обязательно вагъиз кколищ гъосда? Кколевила? Я. Уху гъовги бусани модный букӀула гъов. Нилъ риччан туну гьабеха. Цинги ха. Дуба Европаялда бугевха, Канадаялда цояс абулеб буго жив вугев шагьаралда 100 гӀадинасеб машгит вугил. Гьанже вагъизищха дун дуе? Уйш. Вагъизищ инух? Психология буго гӀадамазул гьагаб. Аллагьас бичӀчӀи кьеги гӀадамазе, гӀакълуги кьеги, лъайги кьеги, гӀелмуги кьеги, гьеб нилъеца гьабулеб дугӀа цониги чи квеш вукӀизе букӀарал чи нилъ гуро ругех. Цониги чих. Аллагьас бичӀчӀи кьеги киназего питнаялдаса умматги цӀунаги. Исламияб дин гьечӀо бицулеб жо. Исламияб дин гьечӀо рагъуде ахӀун питна гьабулеб жо. Исламияб дин буго ракълил жо, вацлъиялъул жо, гьудуллъи-гьалмагълъиялъул дин. Гьеб нухалдасан гӀадамалгун кӀалъай, къукъаби ккуккун рачӀизе руго гӀадамал. Диналъе реклама гьабизе кколаро, диналъе диналда ругел берцинго хьвадани гӀол. Исламияб цӀарав дица цоясухъа бахъизеги бахъун, дов гуккизе гуккун, дов махсараде ккун, хадув вачӀулев шагьадат битӀани, хадув алжан букӀул, дос дида абиларищ, унду алжаналъуги мун вукӀулищха чагӀилан? Абиларищ дос дидахъ? Гье, мун вукӀулеб бакӀ дие алжан бугониги бакӀан гурила абила дин гьечӀев чиясха. Цинги, гьелъ нилъ рукӀиз ккола, валлагьха, гьев мун вугунани, жужахӀалъугиц ина дунин абулел духъан рукӀиз ккеларищ? Бусурбан чи. Аллагьас гьедин рукӀизе тавфикъ кьеги нилъе, нилъеца нилъер дарс гьаниб тулев ву. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.